Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Mwanche omogweriano ye chitono gie chinsa ikomi igoro, rituko nirio Jumatatu, chitariki ikomi motienyi o gatano na gatato omwaka o egechu bibere emerongo ebere na etano nomo, 2026. Ase enchera ya bene eketisani kio kia bene chigakire tokonyora amang'ana amaya korende ase enchera y'okonyachutia omorwega bono iga. Buna botambe inche nkorokwa Daniel, omwaga yare motu, ngatiga nakorageneirie ase enchera ere y'obweng'e. Egatone gie chinsa ikomi omwancho omwira nigo togochaka bene korwa ase orogongo rwa Gusii ase bono omobisa omonene ase wizara ye chisemi ime y'ense ya Kenya Daktari John Olotua nigo bono aboria aborokigwa gokora omokia ase amasomo abo ase boigo aenekiri buna abalimu Buna nigo barachie kobwatia chiira chiria na konyora chiria chiria omorai bw'ense ya Kenya Daktari William Samoei Ruto aete koba akobariera chingaki barenge gose chingaki bagochia goikerania emeremo yabo. Gokwana chingaki okoigora ekerasi ekio ekemo ase ensemo eyemo ki'oboroso ime ya JSS Chitago ime ye ward eria ya Ichuni ensemo y'obong'ina ya Ribani Masaba nigo bono omosike o Ruto aganirie aborokigwa boigo gotwara chimbwa chiria chingiya chirachie kobakonya ase ensemo y'amaigerio abo. Kwa minajili ya kazi ya elimu na tumekuja kuzindua tuition block pamoja na library. Wacha nianze kwa kupongeza Mheshimiwa Daniel Manduku kwa sababu nimeona ameweka pesa za CDF ya kutosha na amekuwa na strategy ama mpango ambaye ni kamilifu kuhakikisha kwamba anaweka pesa nyingi kidogo kwa shule ili ajenge kile kinaonekana, na nimeona amefanya hiyo kwa shule mingi, na mimi nasema kongole, apewe mkono, abarikiwe, ainuliwe. Ainuliwe asiinuliwe? Ainuliwe. Tunataka viongozi ambayo wanafanya maendeleo. Jambo la tatu, nataka kupongeza mwalimu mkuu ama walimu wakuu wa hizi shule mbili, hii ya high school pamoja na ile za msingi, kwa kazi nzuri ambayo wanafanya pamoja na bodi yao pamoja na wazazi na pamoja na walimu. Niliangalia performance nikaona inaendelea vizuri, na mimi nataka muweke bidii, kwa sababu elimu ni msingi ya taifa, na mkiweka bidii hakika tutaenda mbele. Wazazi oye! Hebu wazazi wenye wako hapa, wazazi oye! Wazazi oye! Nyinyi Mungu amewapatia nafasi ya kuwalea watoto, ya kuwafundisha tabia nzuri na kuungana na walimu na viongozi ili mambo ya elimu iende juu. Na serikali yetu tukufu ambayo inaongozwa na Mheshimiwa William Ruto ambaye ni rais wetu, tunampenda sana kwa sababu ya ile kazi amefanya ya uajiri ya walimu, ya kuhakikisha ya vitabu ya shule imeingia shule, kuhakikisha kwamba capitation ile pesa ya free primary, day secondary na hizo zote zimeingia shule na hayo mambo yote. Lakini jukumu la nyinyi watoto, hebu nione watoto tena, jukumu lenu la watoto ni kuweza kusoma kwa bidii na muweke nguvu yote ili msonge mbele. Na togosika motwe omwanchi omoiraria bono, nigo ebiombe ebi bi'okwegerera obwene bwa mwanyabanto, naboigo amashirika y'oborendi ime y'ense igo besokire na gokwanera maiso marore igoro y'ogwateka kw'ebibago bi'egesiasa ekero ense ya Kenya etigaretie omwaka oyomo bwoka gosoa ase obochori obonene. Gokwana nabararia emambia ya rero abwatani abwo korwa ensemo eria IPOA, NPS boigo ICJ nigo batebire buna ogosagwana kw'egesiasa okwo gokwenekigwa ime y'ense ya Kenya ase amatuko abongo iga nekemanyererio ng'a obochori obonene bosio nabo borache koba bogosaganwa ase enchera y'ekebago n'egesiasa. When I say this is a societal problem, I mean the, the issue of goons should be approached from a whole of a society uh, perspective. But that notwithstanding, and I want to talk about the, the active role of the National Police Service. We prosecute, or rather we, we team up with the ODPP to prosecute. In a number of cases that we've seen, I, I know there are cases that are currently in, in court. You talk about the most recent one, we talk about the All Saints incident. A lot of you might not know that we have 8 individuals that are currently facing charges. Amongst the 8 that are facing charges, we have 2 key planners, and that's already documented. Then the Olkalou case, because I really want to talk about the most recent case. The Olkalou case, the DCI has also been assigned. There's a special team that is focused on that. Remember, we have videos, we have clips that we've seen running around. So for us as the National Police Service, we cannot just push this question to the society and appear like we are helpless. No, we are not. So the mandate to prosecute in collaboration with the ODPP is currently ongoing. And I want to tell you this, the continued mapping of goons and areas is currently underway because we've been able to also identify and say we have very high and moderate situations when it comes to goons as we move towards the general election. So I would say this in conclusion that we are looking at this in totality as the National Police Service. And the IG, the IG has tasked commanders all across the country. Where we have a problem, say in one part of the country, and we've had issues of goons around there, the commander at that respective area should be able to tell us what's going on. It's about accountability. So we're moving on from just issuing statements or just saying things to action that is oriented towards prosecution. Na togosika motwe omwancho omogereria bono nigo omo bwa egesiasa bwa eserekari ya Broad-Based Government obwo okobwatania ekiama keria kia UDA amo na ekiama keria kia ODM nigo rituko ria rero giakorire ebikaro ime ya omochi o Naivasha ekaunti ya Nakuru. Egeikaro ekio nigo kiarau na omorai bwa ense Daktari William Samoei Ruto amo na omorai bwa ekiama keria kia ODM omoseneta Oburu Odinga. Gokwana ekero ekio omorai bwa ense William Ruto nigo yaenekiri ng'a emeroberio eria abaire koba kagokana goikerania ane ensemo ye chibara amo na obosombi. We have 4 issues that we have done on the roads agenda. Number 1, all of us here know that when we came into office, all the roads were stalled. Is that correct? We used innovative means to unlock the many kilometers of roads that are stalled. Today, all the roads that were stalled, there is at least in 90% of the places, the roads are continuing, correct? That's number 1. Number 2, we have undertaken some of the major infrastructure programs around transport. When we came into office in 2022, the Kenol Maroa dual carriageway was 30% done. Is that correct? Today, it is 95, 98% done, all the way to Nyeri. Number 2, the Great Northern Road from Isiolo to Mandera is under construction. We should claim credit for it. No other administration has put 100 billion to do that road. Right? Right? Number 3, we now have the road from Rironi to Mau Summit, and already, even as that road is going on, we are already in discussion on the extension from Mau Summit to Malaba, both through Eldoret and through Kericho Kisumu. That Kericho Kisumu Busia. Yeah? Then, then, uh, uh, so, so that, that road is on, co- is on course. This one is under construction. We have made a commitment that by June next year, we will be in Mau Summit. And then as we launch the, uh, that road, we will also launch the beginning of the construction of the other one, all the way to Malaba. And then number four, the SGR that was stranded somewhere near where we are now, here in Narok. Yeah? All of you now know that that construction has begun, going through Bomet, Kisii, Kisumu, Bungoma, all the way to Malaba. All right? That is some of the signature transport programs that we have done under this administration. And we should be very, very proud of it. Not to mention, the people in the coast know the road from Lamu to Ijara, coming again all the way to Isiolo. That road, when we came into office, it had been contracted to be a Maram road. We came and changed. Now, 250 kilometers of it has been done under tarmac. And we are continuing and we will complete that road. So, Na togosika motwe omwanche omogereria nigo bono ekiama kia egesiasa gia People Movement ekio okoragwa na omobunge o Sabaot Caleb Hamisi bono nigo kiaganirie obomo bwa egesiasa bwa Linda Mwananchi gotumeka echiama ekio erio goikerania amaroro abo ya egesiasa gose obochoria obonene bwa omwaka ogocha. Gokwana korwa ensemo ya Kitale abarai ba ekiama ekio nigo bono baenekiri buna nigo bare tayari kegima gokora emeremo na kobwaterana na Linda Mwananchi erio goikerania amaroro abo ya egesiasa. So tunaomba kwamba watu walinda mwananchi, hiki ndio chama kinachowafaa ili kuongoza, wasing'ang'ane na vitu vingine. Oh, sijui unataka kwenda kuregister vyama vingine, vyama vingine. Chama ni hiki cha People's Renaissance Movement and it's ready to give them space so much that they can contest in this party because as People's Renaissance Movement we are ready to field all candidates in all elective positions, from the presidency to MCA. Kando na hiyo, pia tunawarai na tunazidi kuwarai viongozi wengine, delegates wote ambao watakuwa kule Nairobi siku ya Jumanne tarehe 11 waunge mkono Mheshimiwa Caleb Amisi kuwa party leader. Na kama wamama tunaambia wamama wenzetu na pia tunaunga viongozi wengine ya kwamba tukiungana kwa upamoja tunaweza kuleta kiongozi atakayesikiza shida za Wakenya. Tukitawanyika hatuwezi, na sana sana wenye kura ni wamama. Mwancho mweri ategotiga nayo ingo bono ntete ngotambukia ya masa yamo nkoire mpaka ase county ya Narok ase kiama keria gia DCP igokora ni ukabeire omokonyi bwa omorai bwense ya Kenya Geoffrey Rigathi Gachagua na bonega ore omorai bwa ekiama ekio bagendete na ekambi ya egesiasa ase ensemo eria ya ebunge ya Narok East ase bagendete gokwana imemo na ensemo eria enkali ase bagendete gokwana amo na abananchi ase ensemo eywo bonega ntete nkoire mpaka orore nki genderete oro anene ekero okoragwa na erombe ya abanto baikeranire ensemo eywo nigo bonega agenderete gokwana ore Samuel Olelenku oyore omoseneta bwe county eria ya Kajiado nabo igo Rigathi Gachagua nero obeire koba gakogenigwa na ebirengo biria bia igoro. Tiango ngotamboki nkoire mpaka ensemo ya Narok East ime Narok ore nkigenderete ororo tomaye koena gocha ase estudio. Haya, wapi Gangare? Hapa Gangare, munasemaje? Ate munasemaje? Narok East munasemaje? Hapa ni Wanta. Harambee! Wewe Ruto, wewe wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, mwizi ya mashamba ya Masai. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende? Kasongo aende? Bas. Oye! Endasuba! Endasuba! Mko! Mimi nataka Kasongo aone Kajiado na Narok imeenda. Ama namna gani? Kajiado na Narok. Narok East imeenda. Imeenda ama ijaenda? Sisi tunataka kumwambia Kasongo, Kajiado na Narok si yako. Mungu aliumba hizi counties na tumeamua ya kwamba madharau ambayo umetufanyia sisi, tumeamua leo na kwenda mbele, tumeamua ya kwamba tutasimama na Rigiji. Tumeamua ama tujaamua? Tumeamua ile hatuamua, tumwonyeshe tumeamua. Na kijana wetu Kerio Lale ndio MP wetu, ndio MP wetu. Enda shirana lewa, simameni kama wanaume na wamama, tukomboe nchi yetu ya Kenya. Ama namna gani? Tulisema ya kwamba madharau lazima ikome katika nchi yetu ya Kajiado, katika nchi yetu ya Kenya. Sisi watu wa Narok, watu wa Kajiado, watu wa Samburu tumesema ya kwamba hatutaachwa nyuma. Si ni kweli? Huyu mheshimiwa wetu Rigiji alifanyiwa kitendo ya unyama, watu waliweza kumtoa kwa ofisi. Yeye hakuwa na shutuma yoyote, hakuwa na makosa, lakini Mungu ni nani? Mungu ni nani? Mungu ni nani? Mwanche omwereria abwo nao nkogotorera amang'ana amaya chinsa ikomi kero chiago chiteka ikomi na isano na emo igoro egetene gie chinsa ikomi kia bono marogoba naye omorweri kobwatia omorweri oye Edwin Munyang'au omwana mboka bongire amariko goika ense eyemo y'amarogo na koruga abwo nochi konyora amang'ana amaya ase enchera y'oboikanu nere Clinton Ondigi alafu more ase kobwatana nere eyemo ase eyemo nomobunge o Kitutu Masaba Clive Omane Gesairo oyio ogochia korwa enkwana yaye igoro y'omoteneno bwa bw'egesiasa nene ekero bakorekana sana komobwatesia Daktari Fred Okengo Matiang'i naboigo ensemo eria ende ya Linda Mwananchi ekorwa nere Edwin Sifuna. Goikera abwo nogokoorera ase enchera y'obweng'e omorwego bono iga Toldi, Felistus Kabendi, amo na Calvin Mogoi bonsi barenge mega y'emenyoncho kwene king'a chibicha amo namariogo goika ere ase enchera ere y'obotoereru nkorokwa Daniel Omwaga.